Ua fis non ekkewe ran pwe en mi kan katou iseis ewe kostus pwe chon ponupa meinisin repwe akketi iter. Luk sopun 2, wokisin 2. Iei ewe makkei nupwen Kerinius a kepinan Siria. Merry Christmas ai meinisin. Luk sopun 2, wokisin 3. Iei minne aramas meinisin ra feino pwe repwe makketiw iter non ei mean teninimw. Merry Christmas ai meinisin. Luk sopun 2, wokisin 4. Iwe Joseph a pwan feita seni Kanili me non an mwitin mwan Tafit tori Jutea me non teninimwen. Luk sopun 2, wokisin 4. Iwe Joseph a pwan feita seni Kanili me non an mwitin Nasaret tori Jutea me non teninimwen Tafit itan Petleem, pokiten i wiriwiri me tittin me won Tafit. Merry Christmas ami. Luk sopun 2, wokisin 5. Epwe makkei itan fiti Meri kofotun we mei pwopwo. Ua fis ren ikenan pwe a tori ranin an nainer. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2, wokisin 7. Iwe a nonnom mwanichi o finitano non roro o konnati non eu neni nongonong, pokiten esap wor eu neni fan iter non ewe uwasena. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2, wokisin 30. Iwe, mi wor ekkoch sense pwan nonnom ne ngang, o ua ngasa pwe nenier Mangala me Ru. Marcy. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2, wokisin 9. Iwe nengeni emon chon nangin ewe Samon a uta mwen meser, o ningen ewe Samon a saramano pweinin nukur, o ra fakkun nuokus. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2, wokisin 10. Mwirin ewe chon nang a apasa ngenir, Ousap nuokus, pun nengeni, ua tori ami kapas allim mi apwapwa chapur epwe tori aramas meinisin. Merry Christmas ami. Pwe ikena a mut ngenikemi me non ewe tenin Tafit ewe Chon Amanaua, i Kraist ewe Samon. Merry Christmas ami meinisin. Merry Christmas. Luk sopun 2, wokisin 12. Iwe epwe ew asisin ngenikemi. Oupwe kuna ewe monukon mi finifini non roro, o kokkono non ewe neni nongonong. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2, wokisin 13. Iwe non ewe chok atun a wor eu mwichen chommong souneng chon nang, o ra nom ren ewe chon nang, o mwareiti Kot o apasa. Ning ngeni Kot non ewe neni mi unusen tekia o kinamwe won fonufan, umoumoch ngeni aramas. Merry Christmas meinisin. Luk sopun 2 wokisin 15. Iwe ra fen kkaino, ra Meri me Joseph, ra pwan kuna ewe koum mi kokkon. Luk sopun, Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2 wokisin 17. Iwe nupwen ra kuna i, ra sinei pwe i ewe poraus mi wesewesen ngenir, faniten ei service. Andre? Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2 wokisin 18. Iwe ir meinisin mi rongorong ra war ekkewe mettoch ekkewe chon masen sip ra aporausa ngenir. Merry Christmas ami meinisin. Luk sopun 2 wokisin 19. Nge Meri a uchu ekkei mettoch meinisin o ne chuni usur non netipan. Luk sopun 2 wokisin 20. Mwirin ekkewe chon masen sip ra niwinno, ra nennengeni mwareiti Kot ren ekkewe mettoch meinisin ra rong o kuna, usun chok minne mi fen esinesin ngenir. Merry Christmas ami meinisin. Ai nesen a mak non Luk sopun 2 wokisin 31. Iwe nupwen a unusen ekkewe wanu ran, fan iten circumcision ewe semirit, ra ita. Christmas ami meinisin. Matiu sopun 2 wokisin 1. Iwe mwirin an Jises a uputiw non tempel, Jutea, non ekkewe ranin ewe king. Nengeni, ekkoch non ekkewe chon Jutea ra feito Jerusalem. Okay. John? O apasa, ifa iat ewe mi uputiw kei an chon Jus? Pwe a kuna an fu ewe seta, e a feito pwatipen ngeni. Nancy? Merry Christmas ami meinisin. Matiu sopun 2 wokisin 5. Iwe ra apasa ngeni, nom Petleem in Jutea, pwe iei usun minne a makketiw me ren ewe soufos. Kinisou. Merry Christmas ami meinisin. Matiu sopun 2 wokisin 6. A apasa, nge en Petleem manauen Jutea, pwe ewe Samon epwe tou senuk o i epwe esinemen nei kewe aramas. Merry Christmas ngenikich. Mwirin nupwen ewe pastor a pekkewe an tipachem me wonwon, a kutta kisikis seni tori fansoun an ewe fu a pwa. Merry Christmas. Jon sopun 3 wokisin 35. Io a nuku non ewe Nau a wor manausefan. Io esap nuku non ewe Nau esap kuna manau. Nge ewe soun Kot a wor manau. Okay. Nopia. And Ashley? Merry Christmas, ami meinisin. Jon sopun 3, wokisin 13. Ese wor emon a fen feita nang, chinon chok ewe mi feitiw seni nang, ewe Noun Aramas mi nonnom non nang. Merry Christmas, ami. Jon sopun 3, wokisin 16. Pun iei usun an Kot tongei fonufan, a fangeno Noun we Anaemon, pwe iteiten ewe mi nuku i esap mafeino, nge epwe ani manau. Jon sopun 3, wokisin 17. Pun Kot ese tinato Noun we non fonufan pwe epwe pupunu fonufan, nge pwe fonufan epwe kuna manau. Adriel? Jon sopun 3, wokisin 19. Ewe Sam a tongei Noun, a fanata mettoch meinisin mi pin. And Ion a nuku ewe Nau a manaueni ewe manau sefan. Christmas.